Үүнэ сайда тур мин Чочум, саха народнай поэта Уйбаан Кындал төрөөбүт үөскээбит Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгэр, Саха сиригэр биллэриллибит нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сылын арыйдылар. Билигин нэһилиэккэ сыл чэрчитинэн тэрээһиннэр номнуо саҕаланнылар, нэһилиэнньэ көхтөөхтүк социальнай суолталаах сирдэри тупсарыыга бырайыак күрэхтэһиитигэр кыттар. Сиһилии Анна Васильева сюжетыгар. Бу соторутааҕыта Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгин салалтата нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сылыгар сөп түбэһиннэрэн, социальнай суолталаах сирдэри тупсарыыга, бырайыак оҥорон көмүскүүргэ күрэх биллэрбитэ. Онуоха нэһилиэк олохтоохторо көхтөөх кыттыыны ылан, сааһыттан тутула суох субу турар араас макеттары көмүскүү аҕалбыттар. Эмилия Захарова бастакы сыана көрөн манна дьоннор ыллылар, илин күлүнэн бабалар или мамалар Олорон күрүөтэтэллэр. Карусель илигим бар. Бу манна биһиги күрүөбүт тимиринэн оҥостубут. Манна киирдэххинэ звездочкалара көстөллөр. Ыахтыы сиргэ оҕо түһүлгэтэ суох. Кыттааччылар сүрүннээн оҕо оонньуур, доруобуйаны чэбдигирдэр былаһааккалар, ону тэҥэ ыһыахтыыр сири тупсарыыга бырайыактарын оҥорбуттар. Биһиги бу сэттэ буолан оҕолор уонна учууталлар мустаммыт ыһыах түһүлгэтэ диэн Чучу нэһилиэгин гэр ыһыахтыыр сир тутуутун бырайыагын оҥордубут. Саҕай уонна үчүгэй сиэр-туом ыытыллар түһүлгэтэ сайыны көрсөр, кыһыны түмүктүүр миэстэ буолуоҕа диэммит баҕа санаабытын этэбит. Оскуола ону тэҥэ нэһилиэк салалтата бу күрэхтэһиини тэрийэн, саҥа сүүрээннэри киллэрэн, ыалдьыттар да, олохтоохтор да болҕомтолорун тардан, күрэх бэрт кэрэхсэбиллээхтик ааста. Биһиги уопсай толкуйбутунан бу республикаҕа саҥа сүүрээн буолуо дии саныыбыт. Уонна оттон бу үлэбит барыта олоххо киириэ, бу проектар олоххо киириэхтэрэ. Олохтоох дьоммут, төрөппүттэр, коллективтар бары кыттыһаммыт благоустройство сылыгар итини олоххо киллэриэхпит диэн эрэллээхпит. Ити курдук хас биирдии кыайыылаах бырайыага быйыл олоххо киириэҕэ. Онтон маннык тэрээһиннэр ыытылланнар, нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сылыгар Бүлүү улууһугар тэтимнээх хамсааһын тахсан эрэрин көрдөрөр. Анна Васильева, Леонид Менкяров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.